Soifo mo lo malu le tunu. O lo o tau mai mo mai I se toe whapoponga le nei o le tātou polokalami. O oe malo malo lea o lo tu whaatisia. E le ofisa o le sāwali. Ia ma le so upu lo I lalo mtanga luenga. A le palimia ma le kapeneta. O le whaamoemoe o le tātou polokalame. O le whaatatal noanga le ma le whaaulunga. O le mtaa whaaton Sili, Ofisa Sili po uia fo ilea o lo upa aia. Le mtanga luenga o Fuainumera whaamawina le malo. Le fionga lea leota. Ali I lua salani. Ea avele nea wanoa. Leota whaafistai mo le whaavanoa lo taimi o te le tau mateina tele nisi o tiute. Ma tuatuangia o whaavanoa mai alo taimi. E fesoa soani mai fo I awale whaamoemoe. O le tātou polokalami o le whaalauloa tulea. O nisi o aunanga I tau o tele. Awa ia whaamanuianga ia mafesoa soani fo. Ma lolso fua lau fio. Ja, whatalo foi. O fionga nai o e ma fonga nei polokalame. Ja, mis foi le be le ofisa. Ja, whatalo foi le be Samoa me lava na tumutumu ia po maunga tele ia se pa ia se fatoba ia le titile fatalo fa ia lo fainga renga tofia le tu tale fauto ia fioanga ma so se ala fanga ia awale tale ino le filngalo o le tu ia isi tato watu ia fa pe foi ia Samoa o mauma no foi a tunu mama ia um foi mo nei fasalo ia malo soifua malo foi le ngema Ia, leota. Ia tonu le pe o lau mtanga luenga. E ma tele po le ona e le o sila fia le atinu. Le tāua ma le au ngā. O le tau au nanga. Tau tiu te tau ape le tu whaatasia le o le tele o whaamaumaunga Fuainumera. O lo so soani tele ale le tāpenanga fufuanga mau po le malo. Ona o le malu lauti. Ale malo te tali tonu fo le malu lauti fo le nā mtanga luenga uma. O le tulanga le o so soani pa manuianga mo le atunu. La le manu lauti ala mtanga luenga mo le sila fia le au maibo. After mo fa Sili ia o le ofisa of Fuainumera whaamawina ia o le tanga luenga le fo ia le malo. E nga fetono ma le awina ia tu fatsia ia ma whaalau ilo foi. Le tulanga o whaamaumaunga ia po Fuainumera alo ia e whaperetania ina Official Statistics. Ia o le tau te leo Fuainumera ia ona e ilo na tāpenanga e whaapitoa e munmulta ia ita iala ia mwhain whaamai le ngata whaavao malo. Ia e tau te le foi le tulanga i le waai mao ia i tulanga o ia so se la sanga ia i tonu lava le aturu. Ia pe on silfia ia o Fuainumera ia o lo paiona whaonga ina le ngatel malo ia o business tu maoti. Ia o whala poptonga tu maoti ia mise o le malo te le aturu. Ia le tulanga o le whatinonga o whaai unga whai o decision making. Ia ai mise o le lima teite ina ai o le tulanga o le tu whatsi o whain whawai mata iala. Ia ele ngata ele ati na o le tamawa inga o le tunu. Ia whape foi al tulanga o whain whawai mata iala e mō le soifuanga lau tele o le tangata. Ia e tau tele la le sa o le lei. Ia masa ato atoa o Fuainumera ni. Ina ia mautino. Ia sa o ma le lei foi le tulanga o le whawai ina o ta iala mwhain whawai. Ia mō le manuia o le tangata. O le whamoe lavala ia o le tulanga o le ati na au Fuainumera. Ia e le
ngana fa pertani fo yo lo fa nga in le ngatai malo fa ta se fa pe fo ye tu no le lang ye fa pe fo tato better data better lives no no we only sawa to Fuainumera ya ole man we na so fo nga yo la yo tato tangata ya pe yo se tali tu le ni tem no winga swam talanga ko lele atonu e fa kai ngo fie pe fa amla ma tili fa ma monga le nei o lo fa nga ina ele malo le tu fa ta sio fu nga lu luma a wale tulanga pole ia mauti noa ia maua uma tangata ia awonanga e pe o le tulanga tau tong fitinga so fu maloloina a o onga mol fa nau sua mai tau mafa e le tisi so ta inga pe o le ta ua le na le o fa mo monga e ta pena e tom tangan ya after nai ole tulanga le vai e pe on ma o foi fam talanga ele tulanga le ta ua Fuainumera ya ele fa pito la vai se vai anga stasi ya e pe on ya I fa ilo e fa ilo ai tulanga pe fa te te ngol te mau ai ya ole ta ua so ifuanga ya o fa ilo lo te tele ya e pe e mo e fa nga ina ele malo a me se business too much ia il tulanga nga solonga le atina awa lo manino il tulanga le vaenga ma ote le tunu ia ma le vaenga fa te tenga o tanga luenga ia pol vaenga mo te fatoanga ia o le tulanga o fainga faiva ia o le tulanga nga luenga va po atina o lo afia il tulanga metu tupe ia po fal tupe ia fa pe foi tulanga o lo ngosi ia mai sila fo ia vaenga moti pe ana manino ai ia ai tau tele la ia il sila ile lo tele ia vaenga moti ia a ia foi il tulanga la Fuainumera ma fa ilo ia e patino i vaenga moti pe le tulanga le tanga le po le vaenga o ia lo foi fa mo lo tu vatsia vaenga o ai foi fa mo lo ina il tulanga suswenga ai fatino lo Ofisa Fuainumera le ia fio mai le tunu ia e patino ia il tulanga o ia il tulanga o feitutus ia me se o tulanga o fa ilonga o tangata ia ma vasenga o lo ia fa na mai le tai ia ina ia ma fa ia ona ilo al tulanga o ia ile la tina fu le vaenga ia fa pe foi tulanga so informaro roina ia manisi lava vaenga ta uol tatu te maua so maua turata ua tele ai o lona winga a le ato toa ai to fia ni tangata lo alala ni Samoa talu mai le tato faitanga lo ia le census mulumuli ia il tu so le tatu tu singa ngomon muli o le afa ingo tangata lava o lo alala mau le tu I Samoa nei ia lo se lau ma le lima se lau lima sefulufitu tangata ia I le tulanga alfa pasene ina to I tia lima sefulupasene le imta maitai ia o le tulanga ia e lima sefulua pasene ia o lo tangata o li ia e fasefuluvalu tamaitai o Sili ali no ia o lo fatu mo ina pe o le tulanga lava foi le sa ia nga solonga mai ia to tele lava ali ia e to I titi e vaenga tamaitai ia a tilo le ia I tulanga o Fuainumera ia e leo ma tele ia le vaenga le ai mai isi fa momonga o folinga mai o lo wolo le tunu walu dungal ia sa le na nai sa no on le tulanga lava ia lo fatu pula ia e ui na iti le tulanga le fatu pula ia le tunu e le na malai ia o lo tausanga o malama o lo I lava le tulanga nga ia le tunu ia tunu mau e pe il proclame o fatino le malo New Zealand in le tatu kota le ia nga I New Zealand ia a o le tulanga lava fo ia ele e fa pena fo I le tatu malo sai ia po Amerika Samoa ia il terminei ia o lo ia lo fo tatu tangata o nga I le tulanga o sailinga manuia ia po sailinga ngal ia em faiona
toe se ai se vai ngone tunu ia ole ala le lai ona lai titi le fatu play ia ele ngatele ia la tu lo foi fai langi le folo ia em fai ona tu titi ia na lo fatu mau foi tu langa ole fan na pe o pe fo ia mo fa tu play ai tu langa fita o fai tanto. Okay, wale leileo. O lea fōlinga mai alo alu pe luma le waitau a whai. Tangata anu o Samoa. E mana amio wasui vai tau, wasui vai taimi. E maua tifo i o wasui fo ia le whaati nonga. O na ngaluenga. A wale o unanga i wha le ati. Ai o e ile si vaenga polokala me fō leo wa amata mea ile mtanga lue. Pe o lo tau so tau awa i ma le Malole Australia, il polokalame valeo le tautai, le data visualization. Pia se tasi leo o atina e fōolo o si le elta. La leo ngā o le polokalame le whaatino ino tau tiuti tau a. After nai, ia ole o ngā runga la vai le Ofisa Fuainumera lo i elta ia la lima taita iai. Ia po le vai ngol te ala mo le atina au Fuainumera. Ia il terminei o lo whangaina le te ala luafelu lua e tau luafelu ono. Ia o nisi nei o ngā runga patino ia po manu lauti o le tulanga o le atina au Fuainumera. Ina ia sa au nia ma ta pena le lei Fuainumera ma whailoilo. Ia whaungaina le atunu i lona o te lenga. O le lona lua. Ia whaungaina foi le tūlanga o metutia. Ia mwhai anu whaungaina mo le whalelei ati le launa. Ia le nā malaina le tele o sao le tūlanga o le teknolosi le nei mai tau. Ia mai le teletununga. Ia no foi so se au nanga lava le ngā televisa Fuainumera. Ia mwhai lava o nā wiluma ni sio vaenga. Ia ai tu ai tua le tūlanga o le atina. O le vaenga ta ola pe ona e sa noe. Ia o le tamu whainga lea ia whalau tele le whalau loina o Fuainumera. Ia mō le whaunga ina ia mwhai. Ona au i tangata uma ma moli tangata uma. Ia le tūlanga o Fuainumera ano ia. Ia o lo tu whaatsia na tanga luenga. I le sosoani fo ia isi na tanga luenga o le malo. Tasi la leo wha moe e awhia i lalo le polkala mere ale viso Fuainumera. Ina ia whalau i lo wha moe. Ia malipoti e pe on tu whaatsia. Ia o le whaunga ina mea momo. Ia o le website. Ia po le upenga ta whailangi e pe on. Whaasa moa ina ai ia le tūlanga leo le. Ia a o le foi ua. Ono le whaatupura ia le foi o le to mai maanga wao. Nisi foi o le whainga. Fatasi ma le sosoani mai ale polkala mere al tautai ale malo Australia pe ona sosoani ai le atina o isi vaenga le tunu. Ia wanga fatia ma fai ai ona fatino le tulanga le ia po leu whainga o le visualization. Ia po nisio o avano. Fai ai ona whaungaina lava e tatou o lo whaungaina Fuainumera. Ia i lunga o le upenga ta whailang. Ia le tūlanga o le whaatino ina lava o la tūsuesua. E whaonga ina le ia whaamamonga po Fuainumera. Ia ua mwhai ona maua ilunga o le polkalamere. Ia ele nā manlain. O le polkalamere o le fui e toa amata ona. Tau whaonga ina le Ofisa fui leo le Secretariat of the Pacific Community, o le SPC. SPC, ja. Ia o le fau tau mwhai la tau e wha lau ilo e le Pacific. Ia a lea ua ngafa tau lima lava e le tātou lava mtangata. Ia la i tau mwhanau le tunu o mwhai fui ona. Ona whaonga ina lo ratu tu maimala la tau mga. Ia e whaatino ai ia le fui ngā lua. Ia o sa Ia fōle le i tātou mtangalo. Ia ole memo ia ole o se la sanga ma walunga le tulanga ole atina. Ia a ole ele ngata ila ele Ofisa Fuainumera lava le tātou butu. Ia fa pe fo I Ofisa Fuainumera Pasifika lava lato. O le o mwhai ona mau umatua ia. Wha maunang e lea tā pena tu nei i tātou atunu. Ia ole tulanga na ia so se li poti lava e awhia ili poti masina.
ia o le poti e whātino I kuata. Ia mese o tātou suasuanga tele sa mwhaiona whātino e le ofisa. Ia ma hisi fo suasuanga o whanga solo le temine. Ia ele ase tulanga o nā tia o lo o mwhailewa o nā tūwhātsia. Ia ma whālau ilo e lunga o le upenga ta whailangi e le o tātou malo. Ia o le upenga ta whailangi e le ofisa o Fuainumera. Ia lea e mwhaiona whailo. Le whawhitai leota. A tonu ono o le teimi whaatulanga ina o le nei whaatalaluanga. Le e tele po inisi awa noa nei pai aso sau. A wala wale whaalau loa whaalau ai tele. Nisi o wa au nanga o lo whaatino o le mtanga luenga. O lo o whaanga solo tuaima a so tai ma le atunu. A ni te ua iei se simta au koe pa uia te au se tulanga tau whaalau iloa ai. Ia tina e po ngā luenga whaatino fo e lo whaanga solo le temine mtanga luenga. Ia mo le temine la vaia e whaftai a mo le avano fo e umaua ni fo I lao I lunga o penga te whailangi ia mise o lunga o tulanga o whasalalonga whalau I tele ia o lo ia level tulanga o atina e mise o le atina e peo na ia le tulanga le whamao ni anga o tangatanu ia po le tatou national ID ia o se tasi o atina e tele o lo taula mua ai le ofisa o Fuainumera ia le langolango amtanga le o malo ia misi foi o le tatou atu ia o se tasi o atina e o le o lo wa mata whanga solo ia I le mai ai o le pasi alo I o le tulafono ia pe an pasi ai le amtanga o le tusanga nei ia I le tatununga ia o le ngalwenga la vele whaingofie o se ngalwenga fō ia o whati ia ai taua le silfia le atunu ia I fo istemi o atu ia le whai ngalwenga tulanga o le lestalino mamalu o le lautele o le atunu ia o lo ia le langolango ia mo le whatinonga o le atina e taua ia e tele le sa o le atina e amsalo ia o sistemi o luma ia o le ampaifoi ona whalautele I si tasio vaenga o porka me pe on tau noa ia la fiona nai ia whatasi e foi ma isi nisi vaenga o le tautua ma le unanga ia o le tulanga I le penga ta whailangi e le mtanga renga ia o lo ia foi ma le tulanga o le o lo ia le vaenga whai on wha o mai foi fina ngalo o le fisini ia o ne me wha le ia le una ia whai ona fa mawina el matum tanga ia sila fo ia pulenga ma leu fai ngara ia inicia wana e fan le ati dia ile una ia malanga fa no afta Ia whawhitai leota. Mo le whawanolo teimi o tā ua tele nei so ta inga ia o te loa e lo ia nisi polokalami whapopo o wala wale whalawa I tele ma le whalawa lo atu. O le tā ua tele o ngā lulu e whaatasi o le mtanga luenga. Ia ma le lango le tunu lau tele le tu whaatasi o whamamonga wa o nei ngā luenga uma e whaia lava wa o mō whamanianga mō le atunu. Mo le tuai whawhitai mai mō le atunu mō nisi whaamtalanga. E mana o mia I le au nanga pe mana o mia te soani. Mai le mtanga luenga o Fuainumera whaamawina. Whaafsota I le telefoni ono lua o I taimi whai ngā luenga iwa le taia e tau le lima le fiafi. Asunga fua e tau le asfareile. Ai mō le terminei, aso chuai. Valire la ilona tawa fiafi le la Samoa wa nua Ua nua iona ate ile langi Io e ta fisa vali